Һаумыһығыҙ, балалар. Мына тағы осраштык. Мин һеҙгә йоҡлар алдынан бер әкиәт уҡып үтмәк булам. Тыңлағыҙ. Бер туған ике батыр. Борон заманда бер батша йәшәгән. Уның бик матур ҡыҙы булған. Йәй көндәре был ҡыҙ алма баҡсаһында йоҡлай торған булған. Кис һайын ҡыҙ янына дейеү пәрие килеп йөрөгән икән. Шунан һуң бер көндө ҡыҙҙың ике игеҙ улы тыуған. Батша балаларҙы кешегә күрһәтмәй, айырым йорт һалдырып, малайҙарҙы шунда бикләтә лә бер ҡарсыҡҡа ҡарарға ҡуша. Малайҙар ай үҫәһен, көн үҫеп, йыл үҫәһен, ай үҫеп, 3 ай тулғанда урамға йүгерешеп сығалар да китәләр. Туп һуғып уйнай башлайҙар. Шул көндө үк бер яңғыҙ ғына ҡарсыҡтың тәҙрәһен ваталар. Батша быны ишетеп ҡала ла малайҙарҙы суйын йортҡа бикләргә ҡуша. Малайҙарҙың береһе шунда ук йоҡлап китә, ә икенсеһе өй эсендә йөрөй торғас бер йөй табып ала ла уны тибеп ебәрә. Типкән ыңғайы ишек асылып китә лә был малай тышҡа сыға. Ул шунда ук батша һарайына ҡайта ла ат, йүгән, ҡылыс алып башы һуҡҡан яҡҡа сығып китә. Эй китә был хәҙер, эй бара торғас ҙур бер күпер янына килеп сыға. Күпер аҫтына төшөп ял итергә уйлай. Бына бер ваҡыт ел дауыл ҡуба. Үре бер башын күтәреп ҡараһа, 5 башлы дейеү килә. Фу, әҙәм иҫе килә. Кем бар? Сыҡ бында, ти дейеү. Малай атын һикертеп күпер аҫтына килеп сыға ла дейеү менән алыша башлай. Батыр егет шунда уҡ дейеүҙең 5 башын 5 яҡҡа сабып төшөрә. Шунан тағы күпер аҫтына ял итергә төшөп китә. Ни бар икән? Тағы ел ҡуба. Егет башын күтәреп ҡараһа, 7 башлы дейеү килә. Күпер янына килеп етеү менән дейеү. Фу, әҙәм еҫе килә, сыҡ бында, ти. Малай аты менән һикереп килеп сыға ла алышырға тотона. Алыша торғас, дейеүҙең 7 башын 7 яҡҡа сабып төшөрә. Шунан тағы ял итергә күпер аҫтына төшә. Бына бер ваҡыт тағы ла ел дауыл ҡуба. Шул хәтле ныҡ был юлы була. Егет аптырап, тағы кем килә икән, ти, башын ҡалҡытып ҡараһа, 10 башлы дейеү килә. Фу, әҙәм иҫе сыға. Кем бар унда? Сыҡ бында, ти, дейеү. Егет атын әменә һалып сыға ла тегене менән алышырға тотона. Алыша булар, эй алыша. Егеттең ҡылысынан уттар сәселә. Уның һайын дейеү яманыраҡ ажғыра. Шулай итеп алыша торғас, егет был дейеүҙең дә баштарын 10 яҡҡа сабып төшөрә. Дейеүҙәр ҡайтмай торғас, оҙаҡлап киткәс, ҡатындары, әсәләре быларға бер хәл булғандыр. Юғаһы күптән ажғырып ҡайтырҙар ине тип, бергәләшеп кәңәш ҡоралар. Оло дейеүҙең ҡатыны әйтә: «Әгәр ҙә бәгәр минең иремә бер хәл булып, уны үлтергән батыр бында килһә, мин бик шәп ямғыр яуҙырырмын да, үҙем өй булырмын. Ямғырҙан ҡасып өйгә инһә, мин аны шунда уҡ баҫып үлтерермен», тигән. 7 башлы дейеүҙең ҡатыны әйтә: «Мин эсе көн яһармын, үҙем ҡайын булырмын. Эсенән ҡасып, ҡайын төбөнә килһә, мин аны шунда уҡ үлтерермен», ти. 3-нсе дейеүҙең ҡатыны әйтә: «Мин тар ғына һыу булырмын. Ашатлап сығам тиһә, киңәйермен дә китермен, шунда уҡ уны батырып үлтерермен», ти. Дейеүҙәрҙең әсәһе былай ти: «Мин ҙур кабан сусҡаһы булырмын, уны йотормон», ти. «Әгәр ул доға белеп, тупраҡ менән минең өҫкә һуҡмаһа», ти. Быларҙың һөйләшкәнен теге батыр ҡайһылай тип ишеткәндер инде, хәҙер ҡайҙан беләһең. Шул ерҙә был тора һалып, ҡабат үҙҙәренең йортона ҡайтҡанда йоҡлап ятҡан ҡустыһын уятып, икәүләп, икеһе ике
кәрзин үрә башлагандар. Үреп беткәч, кәрзиндәренә тупрак тултырып япкандар өстен. Шуннан тупрак тултырылган шул кәрзиндәрне күтәреп, улар юлга сыккандар. Китеп баралар икән. Бына бер чак коеп, ямгыр ява башлаган. Каралар, якында гына бер зур өй күрәләр. Шул yerдә дуга әйтеп, бер ситән тупрак менән өйгә хуккайнылар, ямгыр туктаныла куйды. Өй шуннан елга булып, кара кан агырга тотынган. Егетләр ара китәләр. Шундай эсе. Егетләр хатта әлһерәп төшеп киткәндәр. Бер бик ялбыр кайын уттырган yerне күрәләр. Барып итеп, бер ситтән тупрак менән бугулары була, шул yerдә ак кайын төбенән елга булып, каракан ургылып сыкты. Шул сак көн еләсләнеп, егетләргә хәл керде. Хәзер улар ары киттеләр. Китеп баралар, тар гына елгага килеп сыктылар. Угала тупрак менән хуккан инеләр. Елга түгел, кара канга әйләнде. Буларга каршы шул сак үкрә кара бер кабан сускаһы килә. Килеп етеп ташланам дигәндә генә егетләр дуга әйтеп, теге тупракты тултырылган кәрзинде хукканны, кәрзин менән бергә хуккан инеләр. Кабан сускаһы кара кан булып елгага әйләнделәр куйды. Был егетләрдән атаһы дию булгас, төрле дугаларны белгән булгандар. Бана шунан һуң был бер туган ике егет Батыр дигән исем алып, яу килһә яу кайтарып, дау сыкһа әмәлен табып, тынысланып, йортка ныклы таяу булдылар. Матур итеп дөнья көтәләр. Хәзер дә матур итеп яшәп яталар. Бына шулай балалар. Һез дә тормышта батыр булыгыз, матур булыгыз. Һезгә уңышлар теләйем. Һау булыгыз.